Good morning, যতননো নাশিটানি ঘুম bolongkhai tongmaikhya jabra mone phuje yang tongkha nasikdi banta bangmani banta obo beong banta busa samsota ro tongo samsota ro khang kaimani phui khiba yang baksa haibano sutong kisa har banta bangmani banta light shop khaijage tai kaisa mani kothok nasik di ani nogni porda norok nuno kha usuk phani oma kaisa design se design oma tanga hayang kangke Michael horo bono sotonoi sichigi kha ingke new porda thepaya ko thepanai ta selero ekdom phungai kena samung tangnani selero serai rok basa ko ang simi basa kha ingke tabuk samung tangnai satung bo pano paya saimia satung kisa kom tabuk ang tuituk paikha ke mutara paikha tabuk ang muya khubnai muya bazani tumani muya khubna tini khe muya ongri sanai serai rok pori tongo mui box rekha muya upai pantalina gana yagian ke kisana rakha godok sarani thepung buslibai kakong bekalap khagrana angkhe kakong songna angkhe bekalap khagai sonata obokhe muya bai godok sanai thepung busli khogunya garana tabukhe ang togubuk pengnai togubuk baitumani miya mamai rok monbai kha hingke tabuk chongbo tono mai chalai sinai mai chawi ditangnai ang tabukhe mai cha sinai liborka kakha bangke mai cha sinai ta togubuk pengja gudok buyo tongmuya onro miani tok bukur mui kothok bien hanga tokdi maya kusuka mia mai kam ka sai malia just thấy tầm chân xa không